Catrin, bwyd llysieuol, dyn ni'n gwneud heddi yma, lle beth sy'n ti'n i gloi? Ie, so fe byrgyr falafel. Nawr, mae hwn wedi cael ei wneud mas o'r gwigbys a spices gwahanol, a mae'n dod o'r dwyrain canol. Felly, blasus iawn i wneud byrgyr allan o fe, neu gallwch chi wneud rai bach, falle, i weiniau gyda diodydd hefyd yn eitha neis. Maen nhw'n neis, yn dyn nhw. Maen nhw'n flasus, a maen nhw'n llawn blas. Felly, defnyddio'r prosesydd bwyd i ni'n mynd i fod yn neud gynta, a mae eisiau yno ni tin o'r gwigbys te wedi golchi dan dŵr a darn o arlleg hefyd. So rhyw tin o 400 gram am mewn fanna. Wedyn, y spices gwahanol sydd dyn ni yw'r cumin. Felly 2 lwy de o hwnna'n mewn. Dim rhy spicy, ond felly yn gynnes, spices cynnes, chi'n gwybod? A wedyn, y coriander, 1 llwy de o hwnna mewn. Nawr, ble mae'r... Sut fi gallu arbrofi o pa spices chdi? Di fewn lle chdi bach o chili os ti eisiau bach o gic? Wel, bydde neis. Ond siarad am chili, mae'r harissa dyn ni sydd yn bach fwy spicy na'r gweddill. Felly, past sydd dyn ni fan hyn, mae'n digon rwydd i gael yn yr archfarchnad. A mae hwnna'n mynd i roi bach o gic. Achos, to'n i moyn i fe fod yn ddiflas. Mae eisiau ychwanegu gymaint o flas ni'n gallu i'r byrgyr te. A os ych chi ddim yn bwyta cig, hwnna yw rhywbeth falle byddech chi yn colli. Ynddo fe ddim cael byrgyr neis, ynddo fe. Felly, y prosesydd bwyd yn mynd arno fan hyn nawr. A dechrau malu hwnna. Eto, ar gyfer lliw a blas y perslin mewn. Ti ddim yn malu fo'n fan i ddechrau, sa? Just dechrau'r jobyn? Just dechrau'r broses, ie. A wedyn 2 llwy fwrdd o blawd yn mewn. Felly mae hwnna jyst yn mynd i gyfuno nawr yn y prosesydd. A jyst bod chi'n gallu ychwanegu unrhyw perlysiau ti moyn, dim beth sydd dysgu, really. Coriander neis a basil. Felly, na gyd yw... O, James. Mae set yn mynd hedfan yma. O, sori. Fi wedi bod yn taflu'r wynwn, so fi wedi bod yn taflu popeth hefyd. Rhaid i gwynar, pa'i poeni. Felly, jyst bod e'n dod yn fan fanna, a wedyn ffrio'r ein ni'n mynd i fod yn neud wedyn sy'n digon rwydd. Mae'n disgwyl yn weddol sych, ond mae e'n dod at ei gilydd. Felly di weld nawr... Ychwanegu dŵr yn di fel i helpu fel dim eisiau dŵr, na. Felly di weld jyst gwasgu'r cyfan da'i gilydd fan hyn. Mae nhw'n dod yn iawn, t'mod? A gallai di baradoi rein o flan llaw, fel fi'n gweud, a jyst ffrio nhw pryd i chi'n barod wedyn. Felly... sawl byrgyr ti'n meddwl fydd yna yn yr cynwysion ti di... Felly 2 byrgyr mawr, ond fel fi'n gweud, mae'n neud rai bach yn neis hefyd. T'mod, ffrio'r ein ar fan. Lliosi'r cynwysion i gael mwy os ti eisiau... Ie, yn gwmws, ie. Mae teclyn bach dy fi, nes i brynu fan y dwyrain canol, a be maen nhw'n defnyddio, a maen nhw'n neud y rai bach ma. O, ie. A mae e fel... Be'n hymesu'r byrgyr? Ie, ydy jyst i ti'n droi yma, a ti'n siapio fe a roi syth mewn. Achos maen nhw fel peli ydyn nhw yn y dwyrain canol. Felly, os maen nhw'n siap ydyn. A gyda'r hummus yn dda fe, pethau ffona. Felly neis iawn i wneud yn rai llai hefyd. Sian, rhaid ni ddinkthyd y teclyn e. Os o'n i'n gwybod, fe ni wedi gofyn ti iddi, ddod efo mewn. Rhaid, felly mae'r ein am ni ffrio fyna, cadwch chi liged fyna hefyd. Felly digon o halen a pipur yn mynd, blaswch y cymysgedd, dim paidwch o'n ofan i wneud hwnna. Felly wedyn, i fynd â hwnna, mae dyn ni'r teten melys fan hyn a wneud rhyw fath o sglodion i fynd gyda'r byrgyr. Felly, jyst wedi golchi hwn yn dda, cadw'r cro'n mlaen, a jyst torri'r ein mynd i ryw fath o ddarnau weddol o seis fan hyn nawr. Felly sglodion tew, mwyn o lai. Tew, ie. Mae rhain jyst bach fwy o newid o'r sglodion arferol, yn dyfe, t'mod? Mae tatws melys yn sydyn wedi dod ffasiynol iawn. Ydyn, ie. Sy'n ei fod tro, dwi'n gwybod bod y cliw yn yr enw, ond pa mor felys ydyn nhw i gymaru a tasws eraill? Ydyn, ma' nhw'n felys, ydyn, ie. A na beth sy'n mynd i fod yn neis bod ni'n ychwanegu'r paprika wedi mygu fan hyn nawr. Felly mae hwnna mynd i ychwanegu blas fwy sawrus ato nhw, t'mod? Achos maen nhw yn gallu bod bach rhy felys weithiau, t'mod, pam mae eisiau rhoi rhywbeth fod hyn fel y paprika. So rhyw fath o llwy a hanner o paprika mewn, olew o lewydd fanna hefyd, rhyw 2 lwy fwrdd fanna, digon o halen. Mae'n dechrau mygu fan hyn. A wedyn, cymysgu hwnna'n dda. Gweld y camera yn cwyn iawn. Diolch, Sian, lyflu. Cymysgu hwnna'n dda. A wedyn,
Mae gwynt barbecue, chymod fel barbecue gyda reina. Na, pen o becso na. Felly, mae'r rheina wedyn yn y ffwrn wedyn am ryw 40 munud. Ie, so mae'n cymryd dipyn i gwcio dyn. Ydyn. Byddwn ni'n gweud llai na tyten arferol, achos maen nhw yn mynd yn feddal, ti'n gwybod? Helo. Na, ni'n barod i adeiladu'r byrgyr i fod yn onest, so felly jyst benni rhoi'r rheina mewn nawr, a wedyn paratoi'r byrgyr.